Диал автосалон та уяв тӗлне ҫӗнӗлӗх хатӗрленӗ. Республикӑра пурӑнакансене Ладӑн ҫӗнӗ тӗслӗхӗпе паллаштарчӗ вӑл. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Друзья, давайте поаплодируем. Здесь нужна поддержка, друзья. Ҫынран пӗр сантиметрта чарӑнаҫҫӗ, ҫул ҫинчех кустӑрма улӑштараҫҫӗ, автомобилӗн капочӗ ҫинче ярӑнаҫҫӗ, 180 градус ҫаврӑнаҫҫӗ. Ваши бурные аплодисменты! Ҫакӑ йӑлтах АвтоВАЗ машинисемшӗн тата Тольятти трюк экстремалӗсемшӗн ним те мар. Паллах, ку йӑлтах Авторадео шоу пӗр пайӗ. Ҫул ҫинче машинӑн хӑватне тӗрӗслеме кирлӗ мар. Экстремалсем трюксем пурнӑҫлама хатӗрленнӗ вӑхӑтра куракансем ҫӗнӗ «Лада Грантӑпа» паллашма пултарчӗҫ. «Лада Гранта» седан иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Раҫҫейре чи нумай сутӑнакан автомобильсен шутӗнче. Хальхинче экспертсем лифтбэк кузовлӑ тӗслӗх сӗнеҫҫӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗнче тухма пуҫланӑ. Халӗ Шупашкара та ҫитрӗ. Лада Гранта лифтбэк ытти машинсемпе танлаштарсан унӑн хыҫалти пайӗ эсир кунта курма пултаратӑр седанӑнне пекех, но пӗрле вӗҫ уҫӑлать. Компани халӑх шухӑшне шута илсе пӗрмаях автомобиле лайӑхлатма тӑрӑшать. Хальхинче дизайнерсем автомобилӗн тулаш илемне мала хунӑ. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк багажнике упраса хӑварма тӑрӑшнӑ. Вӑл 440 литрпа танлашать. Хыҫалти ларкӑчсене илсен вара 760. Техника улшӑнӑвӗсем ахӑртнех Тольятти трюк командӑна савӑнтарӗҫ. Тен, Авторадео шоуна Калинӑпа тата Приорӑпа танах Лада Гранта лифтбек та хутшӑнӗ.